Tākaro Tube! Ko E tēnei pū. Ko E te pū tuatahi o te kupu eke. Me ako tātou ki te tuhi i te pū E. Āe! Tuatahi ko te E pū matua. E. Tuhia he rārangi hāngai ki te taha. Nā, tuhia he rārangi whakapae ki runga, ki waenganui, ki raro. Ka pai! Tēnā anō. He rārangi hāngai ki te taha, he rārangi whakapae ki runga, ki waenganui, Ki raro. E. Me tuhi tātou i te E pūriki. E. Ka tīmata ki te rārangi whakapae. Ka huri ānau kia tae ki raro. Tēnā anō. Whakapae, ka huri ānau kia tae ki raro. Āna, kua oti te pū e. Tino pai!